Déwi Sita. Runtuh raris. Aduh, Déwa Ratu Agung, rikalané Ida Sang Prabu Rahwana kaleson. Ngamel kadi anggan Ida Déwi Sita tan sida, aduh, Ida mapitulung, raris runtuh Ida Déwi Sita. Tamis, tamis. Ida Sida. Samalih antuk duh pakeber Ida Sang Prabu Rahwana saking ambarané Ida Diah Sita. Tulung jantos ki Ibu Pertiwi nika sané ngawinang tamis-tamis séda kadi anggan Ida. Yan tan jetayu Ritatkala Ida Diah Sita wénten ring ambarané lepas saking tangan Ida Sang Prabu Rahwana. Nika sané ngawinang jantos Ida pacang ngemasin séda digelis raris. Dané Sang Jatayu sané rauh sarta nyanglah kadi anggan Idané. Nuli malih mangambara. Disampuné kakeniang saha kagamel Diah Sita olih dané Sang Jatayu mawali raris kajak mabur irika ring ambarané. Sayan kroda Sang Rahwana. Rikalaning Ida Diah Sita makeber sareng dané Sang Jatayu, rasa cididra Sang Prabu Rahwana, sayan-sayan duka raris Ida. Sang Sita Kenika rebu. Sané ngawinang Ida Sang Prabu Rahwana sayan-sayan duka antuk lulut asih sareng Ida Diah Sita napi malih karebut olih dané Sang Jatayu. Raris. Ngeles ngunus. Candra Hasa. Bes kalintang dukan Idané. Rikalaning punika kadi anggan Ida Sang Prabu Rahwana ngunus sanjatan Ida ané madan Candra Hasa. Sang Jatayu. Katut buri. Risampun rekih Ida puput ngunus sanjata. Irika raris Ida Sang Prabu Rahwana nguber dané Sang Jatayu. Raris kampid. Kasempal. Makuber-kuberan rika king ambarané, sayan sué sayan kaleson taler dané Sang Jatayu sinambi raris kasempal. Punika kampid danéné. Karbut malih. Déwi Sita. Risedek dané Sang Jatayu punika nandang tatu. Tan sida pramabéra ring dané Ida Dyah Sita, mawali raris sida karebut olih Ida Sang Prabu Rahwana. Jatayu tiba ring tanah. Rahat wiaktikaning dané Sang Jatayu, wastu tan sida mélaning raga, kadi anggan Ida Sang Jatayu ulung raris ka tanahé. Kandapan jeroning payudan. Kapakayun raris antuk dané Sang Jatayu. Tiba ring pretiwi, Déwi Sita kapandung malih, nika mawasta kasor ring payudan. Sang Rahwana malih mabur. Risampuné kapanggih punika dané Sang Jatayu tulung ring tanahé nglantur kadi anggan Ida Sang Prabu Rahwana makaba mata. Kéto biang sida. Pacang budal ka Langkapura. Bilih-bilih pakayun Ida Sang Prabu Rahwana risampuné kagambel Diah Sita, ayata pacang budal ngamaranin puriné irika ring Alengkapura. Sang Jatayu dahat luih. Yadiastun rikalaning dané Sang Jatayu mapagut yuda parama béla ring linggih Diah Sita, kabaos kasor nanging mautama kadi anggan Ida. Diastun kani rahat pisan. Riantukan dané Sang Jatayu ngamargiang utawi manggehang ané madan ksatria, yadiastun ké dané nandang tatu rahat pisan. Nglawanin. Dané nyantosang. Méh-méh yaning karasayang menawi ta tambis-tambis padem merki dané Sang Jatayu antuk kaniné sakémaon. Prasida taler dané nglawanin bakal nyantosang indik Ida Diah Sita. Rawuh Ida Sang Rama Déwa. Rikalaning dané Sang Jatayu nyantos buat sapangrauh Diah Sita, ia tekocap rikalaning punika sané rauh wantah ragan Ida Sang Rama Déwa. Antuk éling masawitra. Sané ngawinang Sang Jatayu jantos dané asapunika, ané ngawinang boya wénten lian, riantukan éling ring pasuwitrané. Sareng ajin Ida. Kantun kakelingin olih dané Sang Jatayu, pasuitran dané sareng Ajin Ida Sang Rama Déwa duké sané riin. Puput aranyaka kana. Inggih, rauh iriki sampun puput puniki carita, arana kandané puniki puput. Pateng dané Sang Jatayu. Wah.